Sa ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Sa ni bula, ni bula. Ni bula mai Kadavu, vinaka na sema mai. Vinaka, vinaka na sema mai. E, sa totoka, totoka vakaoti na nodratou sere na Vaga Drokadroka ni Saqani, na sere na Liwavi Au na Tokalau. Kila na sere oqo e kilai levu kina na yanuyanu o Kadavu, se na yasana vakaturaga o Kadavu, vakatulou tiko yani ki na ciwa na tikina vakaturaga ena yasana vakaturaga o Kadavu. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko vei kemu taucoko na veivuvale, mo sema tiko mai na mataka levu. Maka ni marau ni tiko qo dua na noda vulagi, e sema sara tiko mai Australia. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa rogoca na kaci e sa biu yani ena siga vinaka nikua, ia na 3 na kaloko ena yakavi nikua, a takoso mai kina e dua na noda tautauvu mai na yasana o Kadavu, noda tautauvu mai Nadroga. O turaga tau, o Ratu Luke Erenavula. Da marautaka sara ni sema tiko mai Seattle, ka toso tiko ga na veitalanoa ena vuku ni rakavi, ena vuku tiko ga ni kena marautaki tiko na qaqa, e? Ka yaco mai Tokyo na timi ni lewe vitu vei ira na turaga, nodratou rawata na koula, vaka tale ga kina vei ira na marama ena nodratou rawata mai na varasa. Vakavinavinaka e gole sara tiko yani vei iratou na manidia, vei iratou na veiliutaki ena timi ruarua oqo, vei kemuni na timi ni turaga kei na timi ni marama. Ia na siga ni mataka, ni se tiko ga na ulutaga ni qito, ena yakavi ni mataka ena 5 na kaloko, mo ni qai sema mai, ena mai noda vulagi tiko ena yakavi ni mataka, na turaga ni Nabukebuke, o Asaeli Tuivuaka. Ena sema tiko mai o koya ena 5 na kaloko ena yakavi ni mataka, ena 8 ena sema tiko mai kina o Alisi Daurewa. Siga Vakarauwai, eda na rogoca tiko kina na dua na matasere na Chekia Serenaders. Na matasere ni Bulia, Ono mai Kadavu, ratou na sema sara tiko mai Canada, o Manoa Maro, Baro Masi. o Manoa Masi ena sema sara tiko mai Canada, ena dua tale tiko ga na nodratou matasigidrigi ena siga ni mataka. Ia, ena siga nikua, sa wawa sara tu ga oqo ena gusu ni vosavosa i Sanadua, na dua na wekada e sema sara tiko ena koro vakaturaga o Nasegai, ena tikina o Ravitaki. Gauna oqo meda sa na vakabula sara yani vua. Bula vinaka noqu weka, Manasa Tuicakau. E sa bula vinaka Doctor T. Na sara na levu. Vakavinavinaka tiko vakalevu na Kalou na siga nikua, siga ni tadra tu. Ni na mai vulagi tiko na vatavata vinaka oqo. Sa vakavinavinaka sara tiko ni vale. Sa vakabula tale tiko ga ni vei kemuni kece na sarasara tiko na yakavi nikua, sa vica tiko na ka. Sa oti tiko qo na 6 i Melbourne. Taka tiko ni dau veitalanoa vinaka. Na vaica tiko nikua. Vinaka. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara Kai na nomu solia tu mai na nomu gauna, me daru mai veitalanoa ena matayakavi levu. Au marautaka kina sara vakalevu na dina ni mutu donuya tiko na sogobutu ena vuku ni mate na COVID. Rawa ni dua mada na ga nomu vakamacala ena vuku ni mate ka na COVID e yaco tiko mai Melevani, Kai. Oi, vinaka vakalevu Doctor T. Na beki sa koro, na beki sa koro ma tara i Australia ni kena COVID. Lako mai, meni tarabi sara tiko vakalevu na states i Australia, o Sydney, o ratou Northern Territory, Queensland, i Brisbane, o ratou i Perth. O qai lako tiko na gauna ka ci, yaco sara ga na na COVID cases. Melbourne, vakabauta vei matai sara ga ni state i Australia, lako sara ga na lockdown. Ia lockdown taucoko ni ka ni tabu sara ga na veitosoyaki. Tara ga vei kemuni na lai cakacaka. Lako na volivoli na shopping center. Vanua e tereni na mataya. Vata na vanua e lako i na valenibula, vei na medical center. Se, io, na designated areas, vei na kani. Apart from that, mino sara ga na veitosoyaki. Kia qai tobo na veitosoyaki, na sa lako sara ga na fine. Io, na, o dana tiko na era da sotava tiko mai na vanua mai Viti. Keitou, io, sa da lako curuma taucoko sara tu ga na veidredre da yacova tiko ga na mate ka na COVID. Kemuni bau vei kila ka sa lako mai ko na veikoro, lako tale mai na lockdown. Kalima ni lockdown ni tia, au sa qai suka mai na cakacaka, sa lako mai na text na mobile ni sa tu ni na varau dua tale ni tu kawa ni lockdown i Melbourne. Sa vani sa matau tale i Melbourne na lockdown. Io, isa. Sa da vakarorogo tiko na matanitu. Io. Vavinavinaka tiko vei keda na cakacaka ni sa rawa tiko na cakacaka. Io. Tiko tara matavuvale. Sa dina sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara Kai na nomu sema tiko mai na nodaru veitalanoa levu, e. Matai mada ga ni se bera ni daru tomana daru veitalanoa, kerea mada ga ni o vakamacalataki ni kemu vei keda ena siga ni levu na nomu matavuvale, na nomu koro, nomu koro ni vasu, kei na vanua o susu mai ke. Oi, na. Noqu ila ga o Manasa Delana Tuicakau. Au vakaila tiko vei noqu yaca mai Dreketi, na koro. Manasa Delana. Au gone ni Nasegai, na tikina o Ravitaki, na Sama Kadavu. Na mataqali o Vuci, na tokatoka o Lotu i Qele. Na wilika tale tiko so na noqu manumanu na Lulu, noqu kacu na Vesi, noqu ika na Vuni, noqu tete ika cei. Au sucu ga i Suva, sucu na valenibula levu i Suva na CWM Hospital. Au susu mai Nadera, na yasayasa o Nasinu. Bula cake mai Nadera. Sucu na 1986, 12 ko Maji. Tubu cake mai Nadera, au Au vuli noqu primary school i Suva Primary School mai na yabaki 1992, kalasi 1, kei na 1997, kalasi 6. Au sa qai lako sara secondary school i Suva Grammar High School, 1998 kei na 2003. Vuli tiko ena 2003, lako na veitarogi ni FSLC. Au sega ni rawata na noqu tabeca na FSLC. Au mani fail. Sa tiko i vale. Yabaki tarava 2004 sa na lako i Lelean Memorial School. Tabeca tale na FSLC. Sa qai lai vuli dua na yabaki i Lelean. Tabeca na FSLC. Lako tu ga na koro na FSLC, me lako na tona sa kila pasu sa kila. Au rawa ni lesu tale i Grammar. Vuli tu mai Grammar, lako tale tu ga na qito raka. Au vakaitavi tale ga na athletics. Levu na Grammar, au saga tu meu vakaitavi taucoko tu. Lako mai na 2004, mai Lelean 2005, sa kerekere tata. Au rawa ni lesu tale i Grammar. Au tata, minu, sa vinaka ga ka mo sa toso lako i, raica na lako i FNU, o tauri tech science. Tara dua na course i FNU, vei na, a de sa roko tiko tau sa tami kada. Review sa na telephone. A lako tu na vamuri, lako i FNU, se FIT tu ni. Lako na FIT. Adi sa qai lai vadana tu vei ratou na School of Building. Lako sara tu mai na vacancy ni vuli diploma. Vuli diploma tu na quantity survey. Vuli diploma tu na quantity survey, rua na yabaki. Lako tu na vuli, lako tale tu ga na vei ratou tale so ni, lako tu ni qito tu na qito rakavi vei ratou kina Silu. Lako tale tu ga na bula ga vata tu. Lako mai na vuli. Koro mai lako tu na FNU qai 2007, sa lesu tale mai o tata mai, na roko tu mai tata, sa lako mai Suva. Sa tukuna sara vei tata, tau, minu sara ni tata, lako vinaka tu noqu diploma. O vei veisau. Io, o vei vuli IT mada. 2007 sa vuli IT. Vuli IT. Lako tu 2007, vuli IT, lako na certificate ni information technology. Rawata na advance, ni lako sara tu na diploma. Na 2008 sa tekivu baca tu mai vale na. Baca tu na tu no tavana. Vuli tu ga, sa tu mino veiqaravi tu mada ko tina mai vale. Lako tu na lai check i valenibula. 2008 na cei, kei na 2009. 2009, mai leqa kei o na. Koro na vica, sa vica, ma vata tata, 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 sa, dua na nomu yabaki sa toso sara tu ga. Sa tiko gona sara ni mo sa vaqi sara. Oi, sa dua. Na 2009, 2010. Sa qai lako tu na noqu lako tu na application. Na tu mai na dela. 2010. Na cava na 2011. 2011. E tu vale tu mai na dela, tu dua na soqosoqo na Junior MYF. Io, e tu vale tu na Junior MYF. Au dau, dua na era dau taleitaki kina tu ga na Chile action song. Na drama, dau buli drama, dau buli action song. Au tu tale tu ga mai, au curu, lako curu tale tu ga, au curu tu na mataveitokani vei Nasolo. Keimami veimaliwai vinaka sara tiko vei rau kei na gone yalewa. Lako tu vei, lako tu na vaqi sa, 2011 sa lako mai dua na qiri. Dua ga noqu itokani na dela. Nodratou matavuvale keitou dau lako tiko vakalevu. Tou na noqu kia, dua na qiri lako mai ka, kevaka ni o, iko dau qiri qita, e? Tou ni qiri qita, tou na minso sa ni. Io, rau na makutu na qiri qiri. Ni qiriqiri tu na hotel. Io. Mo kila tu sa na sega na vavalagi. Io, vavalagi. Io, tovolea mada ga. 2011 sa lako kai na yatu malua. Sa qai vakadua noqu bula meu lai dana na cakacaka vakahotel. Curu e vei na bed boy, 2009. E cakacaka na bed boy. Bed boy tu na bogi, cleaner tu na siga. Lako i, a qai tekivu na cakacaka. Qiri tu mai vei tata, a tukuna tu mai tata, hari sara ga. Tekivu e sasaga tekivu. Hari sara ga. 5 na yabaki. 5 na yabaki, saga ga. Ora 5 na yabaki. Qai dana na vanua sa tiko. Oi, oi. Tekivu qai sa qai saga tale. Lai open front office. Lai open activities. Qai 2016. Lako mai ke o noqu gone yalewa keirau sa veitau tiko ga. Lako mai va house guest. Lako ga mai holiday. Keirau sa mai sota sara, keirau mai veikilai. Dou tukuni ga na vosa vakadavu. And the rest was history. Vinaka, vinaka, Kai. Sa mai tiko sara kai Melbourne, sa mai cakacaka sara tiko. Sa mai bula sara tiko i Australia. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu sasaga, na nomudou vosota. Na era me rau dana sara ga e vidani vakalevu na nomu talanoa ni bula. Au taleitaka kina na nomu tu mada ga i vale mo veiqaravi tu vei nana. Rawa ni vakamacalataka kina mada na nomu veiqaravi tu vua na nona baca tu. Oi, ia meu tekivuna, meu lesu tale na, ni tautubu cake mai vale, o tata, na keitou lewe tu na veitacini. Drau qase ruarua, drau na tagane, sa qai tarava tu na yalewa, au sa qai check kena korokoro tu. When my baby of the family, qai noqu tubu cake tu mai, era taucoko na, era taucoko tiko na, keirau dau veivolekati sara vakalevu vata kei nana. Dua ga na era vinaka, io, io, io. Na gauna ni ratou sa tiko mai Kadavu. Keitou tu vata vakamatavuvale, keitou tu vata kei nana. Ni keitou tu vakamatavuvale, gauna sa tu na roko ta. Sa ni roko na yasana Kadavu. Sa na tu lako. Keitou sa qai mai vakatau tiko vei io vata keitou tu ga na vata kei tagane. Vakatau tiko ga na sa qai levu na freedom. O na qai lesu tale mai kina. Rau lesu mai, lesu mai ka na qai mai baca ki. Tarai au sara vakalevu. Ni lako tu mai na 2005, 2006. Au rawata na vuli diploma i FMU. Au vakasama me vaqaqati na kena vuli FMU. Io, noqu lako vei na IT. Noqu tubutubu, dro tata vata kei na, dro kilai vinaka sara, kilai levu tu na lotu. Dro qase ni lotu. Dro qase ni lotu, dro vakaitavi tiko na lotu, na bula cake mai loma ni matavuvale. Ka vei dua na era bibi ni era dau vakatavulici keitou kina. Me dana tu ka se bera noqu sa mai tu ka e Melbourne. Vakavinaka vakalevu, dua tani ga na ituvatuva drau nanuma vei au. Dua tani na ituvatuva o ma saga cake mai, dua tani na ituvatuva sa mai. Vakarautaki tu ga na Kalou, e. Io, na sa. Io. Ka na era noqu qoroya e tu, noqu vakavinavinaka tu vakalevu. Na noqu sa mai tu na Australia, vata na vei ira taucoko sa vuli, era noqu sa tiko. Noqu dua na vuli levu sara ga vei au kina na noqu sa sotava kina na baca tiko mai noqu nana. Io, dua na gauna dredre, minita dra, sotava sara ga kina na dredre. Keirau mai na vica ga na, dua ga na yabaki ka cegu, rua na tolu ka, na gauna qai leqa kei dina ni toto vakalevu. Mini na mai kina, io, dua na vuli ni sila vei au. Me evolve kina na noqu bula. O sasaga. Tovolea me qai lako ka kora na 2009 sa turning point. I had to make a decision. Da ni tata, da na era tu coko dru rawata mai, kedrau tata nodrau susu ga mai na sega. Mai na sega. Drau veitalanoa kina tu na dredre ni bula. Primary school cei dra lako mai na sega ni tu na baba ceva drau qai tobai ulunivanua. Mataka Siro sobu i Yawe beka i Musa. Io. Me ra qai lai vuli Richmond. Vuli Richmond me yacova ni drau qai lai secondary school, lako kai Ratu Kadavulevu, lako na RCMS. Mai na gauna na me drau qai lai cakacaka kei na era tu coko drau, tou na era ka cei, tou na vavuli drau vakaraitaki tu ni vei era tu coko tiko na bula. Vei era tu coko tiko na bula. Cakacaka tiko vaqaqa. Dredre tiko na bula ka, me dua tale na tamata ga na vakawelewele, me dua na era na ena raidrau. Dina. Io. Dina sara. Dina beka na tuvatuva ni Kalou na bula na gauna yaco kina na nona lewa na Kalou, na nona sa vaka, nona sa leqa kei nana. Io, dua na turning point vei au, sa tekivu sara ga i vei meu saga me dua na cakacaka, meu saga me dua na vanua vinaka meu yaco se bula tiko tale. Lako tu mai na matanikatuba vei na otela Bimalu. Sa lai cakacaka sara i Masa. Sa totoka. E, rawarawa vinaka na nomu talanoa. Rawa ni o talanoataki tata mada, baleta niu kila ni o tata dau vakaitavi vakalevu na lagasere. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ke, baleta na nodrau vakaitavi vakalevu o tata vata kei nana. Io, o tata kila levu tale tu na, tata kila levu tu na Jero Kadau. Io. Ena lotu Wesele, na yacana Spati tu Cakau. Ratou dau kilai levu tu kina na dau lagasere. Liuliu ni sere, dau ni sere. Eratou taucoko na tacina, eratou lewe va na tacina tagane, rua tu na kena yalewa. O tata kei na nona matua tu. Eratou taucoko na va na tacina ka cei. Eratou dau ni sere taucoko. Kei taravi tata o Tevita Uqe Rauca, kei ma liuliu ni sere tu i Navatu, na Rere. Kei tarava o Atonesa Rauca, kei liuliu ni sere tu i Nasole. O kei gone o Nemani Ratanaqele Rauca, kei duadua, kei sa dratou lako mai Suva, dratou vuli taucoko mai RTS. Sa qai veitalanoa vata kei sa qai tu vei, sa qai tu vei noqu tala na io, sa na qai vakatau tiko mai na vale mai. Na se, tou sa na sasaga. Tou noqu tata mai na qai, oi, sa lesu i ke sa qai liuliu ni sere tu mai na sega. Da dau kila tu na susu mai na lotu Wesele na conference. Nona conference veve, eratou bau rogo tale tu ga kina, eratou tata. Dua na ivola ni sere levu i na lotu Wesele. Io, au qai sucu mai, au qai bula kai China, sa dau rogo tiko na kena talanoa ni dratou tata vata kei tale tu na turaga, dratou na tacina, dratou tu i Suva, vata kei so tale na turaga cei, dratou sa qai. Ni ivola ni sere levu i mada, drau lako ga mai, lako ga mai na qaqa ni sere. Vola ni sere lalai tu. Eratou sa qai tiko, eratou me dratou vaikabakabataki. Mai na matai ni sere kei na korokoro ni sere. Tou vaikabakabataki. E va ni so era vakarorogo tu ni ra kila taucoko na vola ni sere levu, na gauna qai lai dola kei na korokoro ni dra ni veva, sa tiko kina tata. Gauna sa dale kina sa lai, ka na lai. Io, dua na achievement beka, e? Dua na achievement ni talent ni solo na Kalou. E. Qai nodratou dau ni sere taucoko. Vei na ni tou, kedratou taucoko na luvena, keitou matavitavini, keimami taucoko, keimami qai tubu cake mai, keimami sa tubu cake tu mai ena vuli sere, ena laga sere. Mincere vou. Keitou vavitavini ka dratou vakabauta me ratou na vakarorogo tu mai, ratou na veitacini mai Suva. Na Sole, na Luvatu. E, na Dela. Sa dau lelevu tu ni veigauna ga keitou sota kei. Sota kei vakaveitacini, se sota ni dua na so. Dou sa na kerekere tiko mai, io, dua mada nomu tusi era na veitacini. A sa kora mai vei iratou na tata, sa lako mai vei keitou. Ia, nomu cavuta sara tiko ga ka, sa lako mai na kerekere, sa lako mai na keresere. Dou bula, dou bula mai Kinoya. Kua ni leqa, na qai kerei vei noqu weka. Me oti na neirau veitalanoa qo me qai dua mada mai nona sere. Ia, totoka, totoka. Sa dra vavinavinaka tiko mai kai na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Rogorogo vinaka na veitalanoa vata kei noda vulagi nikua o Manasa Tuicakau. Cauravou ni Nasegai, Ravitaki mai Kadavu. Totoka dina na veitalanoa nikua, sa mai kilai tiko na nona isususu, na nona lai vuli, na dredre sotava. Au via vakalesuya tale na vuli nomu tukuna mai ni ko a lutu na matai ni nomu dabe na FSLC. Kora, mai Suva Grammar, au sa qai lai repeat i Lelean. Na yava mada na veitalanoa e yaco i vale. Na yava e tukuna o tata vata kei nana, na gauna au sa lutu ke. Io, nana. Oi, noqu tukuna tiko mada ga ni au gone ni Nasegai. Au vasu tale ga ni Nasegai. Nana, marama tale ga ni Nasegai. Io, nana, no, nana i vasu i Matauilevu, Nalawara. Noqu qai dau tubu tale tiko mada ga mai bera noqu dau qai lako i Nasegai. Se ka lalai mai vei na ka, veigauna ga keitou dau lako tu i Matauilevu. Dau dau tu i, tona, so dau nanuma sara tiko ga ni au na gone ni Nalawa, au na gone ni Matauilevu. Na, so na gauna noqu tukuna tiko ga na ka ni, so na gauna dau rewa mai na ka na, dau tukuna ia. Rewa tu ga tu ga na noqu yasana mai ra. Dua na qai lako mai na, o na noqu fili FSLC qai sa, dua na boso vinaka. Sa. Ni, io, mini na mai kina sa. Dale ga vei au, io, au qai tarai au tale ga, au tarai au tu tale madua levu. Sa dau kila tu na rua na exams levu ga vei na secondary school, na FJC vata na FSLC, so na gauna sa dau, io. Ga tu na FSLC, na gauna qai fail mai Grammar sa. Lesu tale i Grammar, mo lai repeat. Mino. Okay. Io, sa mai vana tu na. Yabaki vou, lako mai na January. Sa varau tekivu kei na vuli, sa tekivu tu na vuli. A tu na tata. Mino. Sa qiri vei Davuilevu, ratou sa vakatonia. Mataka na uniform. Lako tei vei vice principal. Miss Nawalowalo, marama tara ni Kadavu. Manasa, mai. Uniform tiko ga, nomu kalasi tiko ga. A sere sobu sara. Sa qai mai, dua na ere, dua na ere ka, kai au, e dredre na ni da dau wasea, na vabibi na vatavata ka, dua na vatavata ka na levu ni au dau sarava vakalevu na levu na interview, levu na tamata ra vakuri lelevu era dau interview kei na vatavata ka. Dredre noqu vakasamataka ni tiko na FSLC, na noqu fail ka vei na FSLC mai Grammar. Na duidui levu na veivakatavulici na mai Grammar la na vosa vavalagi, vosa vavalagi. Ni sa yaco i Lelean, koronivuli ni lotu. Ia. O tani na culture shock sara ga ni vuli i Lelean. Io na mai Grammar na rua na noqu subject au lutu kina vakalevu na maths kei na physics. Noqu qai lai vuli Lelean Memorial School. Drau qase vuli ruarua sara ni maths na physics. Drau veivakatavulici, lako tu mada mai sa lewe ni rua kei Viti. Lako tu vakalailai kei Viti, lako sara ga vani, macala. Vakabauta niu qai dabe tale vakarua sa qai matata. Ia. Ia, na vakamacala, io, na vakamacala ni da vosa tiko vakatoki, vosa tiko na vosa vakaViti. Ia. Na. Dou rua ni dou wasea tiko vakatoki. Ni gauna qai lako mai kina FSLC, pa na noqu sa pasi. Ia na subject au top rua kina na maths na physics, noqu highest na physics. Dada, kena ibalebale na vosa vaviti, dua na era bibi, e, ni cavuti mai vaviti, me cavuti mai na kena ivosavosa o da kila, ena dei noda yalo, e? Dua na noqu sarava tiko na vakamacala tiko ni Doctor Paul Kiriti, na bibi ni laqua, e? Ia. Noqu mai tiko kai Australia. Vica tiko na ka gone ni Maori keimami sota vata tiko, dau wasea tiko na veika drama. E vei dau rogoca tiko na veivatavata me baleta na nodra sasaga tiko ga kedra me ra maroroya na nodra vosa. Dina sara. Baleta kedra mada vata kei kedra na nodra tiko mai na ka, levu na gauna dra veitalanoa tu ga vavalagi. Veitalanoa vavalagi. So na yaca ni ere, so na yaca ni ka dra qai tu na vanua sa qai vosa vaMaori. Na au sa dua na noqu vakamuri tiko mai na vatavata ka na kena tolu tiko na bibi ni vosa vaviti. E tiko sa, ni vosa ni reli. Noqu vuli Memorial, ko tolu sara vakalevu ni sotava so na qasenivuli ni Viti na kena vamataqi. Na, me ilili na, na gauna ni FSLC na passing rate, na highest, dua vei ira na highest passing rate o Richmond. Richmond High School, io. Oh. Koronivuli ni lotu. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu Kai. Ia ka nomu sa cavuti Richmond. Isa, au marau sara ni o cavuti Richmond mai. Richmond tiko sara ga na qele vei Busa, e? Wili tiko ina vanua o Busa, keitou i Nukunuku, i Tavuki, na noqu koro ni vasu. Tiko sara ga na qele nei nodratou koro noqu nana. Noqu nana mai Nukunuku, e, mai Tavuki. Au marautaka kina tale ga na nomu tukuna mai na nodrau sasaga, e, o nana, o tata, na taubale me dra lako i tauva, e, me dra taubale i loma ni veicoco. Sa bau dua na bula dredre dra donuya mai, e. Ia, da qai lilo na gauna miri, e, dra sotava na dredre, ia, na kena kalougata mo sa mai sotava na gone. Rawa ni o vakamacala mada na nomudou gagadi Kadavu. Au kila ni ko sa dau lako vakalevu ina koro ni nomu bubu mai Matawailevu, mai Ra, e, ko dau lako vakalevu vei iratou. Vanava mada nomudou lako i Kadavu. Na yava mada so na era o dau nanuma nomudou gole tu i, mo lako na sereki ni vuli. Na matai ni, vakabauta na matai ni yabaki noqu lako mai na Sinai, au se vakabauta kalasi tolu. Kalasi tolu, tou a vei se tu sara tu mai macawa na waqa na bula ni ceva. Vodo na bula ni ceva. Vodo na bula ni ceva. Vodo na bula ni ceva. Kapitani tiko na bula ni ceva, o turaga na Sinai, Tata Levu, Tata Levu Lesero. O turaga na bula ni ceva lako i koro. Dua bera mai na Sinai, dua tu na boy. Dua yaca na tu, dua yaca na ila tu na Savu. Na Savu. Na Savu. Gauna qai yaco kei na Sinai na vei. Dra sa veikau dra na gone mai na Sinai. Mai, tu lako na Savu. Tu lako na Savu. Io ka lako ka, mini ka lako tu na qau. Lako tete, lai cucu tu ga na vanua, Minister Tito. Lako ga me dua noqu tata lalai tete, tarai au vinaka, e vakolo tiko e vei. Au sara ga me dei na noqu vuli qalo. Mai na Savu ka cei, me lesu tale mai Suva. Sa mai vuli tale Suva, Primary ka cei na kena vuli noqu vuli, keitou sa swimming. Swimming team sa Primary. Me rawa sara sa na certificate, backstroke, breaststroke. Sa dau tale mai ko me ko ta, ka sara na tuku mai na Savu. Dada. I na Sinai, na tuku na Sinai. I lau na waqa dau mai kele tu mai Moni. Kemuni na kele ga i Vunisea, mini rawa ni kele i na Sinai, baleta na i tu yawa sa tu na cakau. Ia. I mini rawa ni tiri sa di cerecere sara. Ia ni mo lako mai vinaka na, me da lako mai vinaka na tobo na Sinai, dua na ere i tanatana na tobo na. Na bulibuli ni valenilotu ena sega i, na kena moi mada e vaka tu na bulibuli ni wawa. Tu vei na nona sega ni da kele matasawa vei na. Ra qai tu mai na tama na koro. Da vodo mo tu na sega ni tu na koro. Tu ina. Da sa qai. Da matai sara tu ga ni da tama tu vei na. Sa dina. Na vavaveni ni waqa ni noa. Valotu levu, tara matsere rau levu, tara tu ga na matsere ni kasena. Tu veisiga tabu tu. Sa voqa tu mai na matsere na sega na loma ni koro. Na waqa ni so na siga da dau tu mai na waqa ni container. Na waqa ni container, dau lako mai na waqa ni container me veidonui sara tu ga na koro na sega. Sa qai, me sa qai lako vakadodonu me lako i wasawasa. E ni de mataqali sa lako mai. Me lako tu ga sa qai. Tila mai vei ni ka. O ira sa da tila. Sega ni da lako mai sa da vei da na tukuna wa. Min da na rauta mai. Mai na sega ni koro na tona koro lelevu na veikauwaitaki na bula ni soqo, koro ni soqo. Au vola tu na vakasamataki tu mai na sega. Dua na, era sa qai vakasamataki na, dua na Melanesian Arts Festival mai Chile. Io. Pacific Arts Festival. Pacific Arts Festival. Dua na era dau lelevu tale ga mai na sega na Lagavu. Sa dina. Io, sa qai lako mai na koro na sega, e dra tu mai, mai koro, mai. Lako se ra, lako mai kela. Vuci ni vanua, tu mai na sega. Pacific. Lako sara ga na, io, me dua na. Na soqo ni vatawase, something, soqo ni vatawase, na sa kali se talai. Levu na veikorokoro i Kadavu tu. Gauna ga ni vatawase sa dau veivatara ni sere voli. Sa dina. Ina sega i siga, siga ni sucu sa vatara ni sere voli. Isa dela. Io, sa dua na sere voli. Mo qai lako susu ni sa soqoni vata vinaka, ni sa qai lako sere ni volotu. Io, qai mo takala. Sa. Io. Are da mere ni susu mai Suva. Susu mai Suva, mini bula tiko na marau mai noda koro. Dina sa. Sa dina na. Da lesu tale vinaka i Suva. Dua na ere ni qai vuvale mai vana i Suva, Suva vata wase. Sa na namaki tu na lavo i koro. Io. Vale a vera rau. Vale a vera rau. Io. Na lawa, na lawa, na lawa na dra. Mini dau gone mavutu sa tu na lawa na dra. Io. Kau tiko, kau tiko. Dina ni gone ni Nadera. Drau sa vakabula tiko mai ka so nomu ilala mai Nadera. Bula vinaka Rauluni Qereqere Tabua. O, sa vinaka sara, sa, era tukuna tiko mai, keitou kere sere, keitou kere sere, wawa, wawa, vinaka Nadera, vinaka Kinoya, na qai kerei vei, io, isa, vinaka, vinaka, vinaka na sema tiko mai. Lako tiko ga qo na talanoa ni bula mai Viti, na nona bula o Manasa, vaka tale ga kina na nona sasaga, na nona sema i vanua, ia qo me daru sa lako sara mada na veitalanoa ni nomu sa mai nomu susu mai Suva, so tu ga mai Nadera, cakacaka i Malolo, o sa lako sara mai Australia. Na yava mada o dana ni so na ere tautauvata kei na nomu vakasama mai nomu tiko mai Viti, so na ere duidui, kei so na ere, o mai vulica na nomu mai tiko i Melevani, Kai. Io, io. Au lesu mada ga na noqu cakacaka me lako tale mai Mascot. Io. Dua na vuli levu tale ga na noqu tekivu mai na bellboy mai Mascot. Rau veitalanoa kei tata sa saga. Sa saga. Ora na lima na yabaki, tama na vanua sa. Na vei ratou coko na lima na yabaki kece, me rau na 2014 na tekivu mai na bellboy. Me na sasamaki, qai yacova na 2016, sa yacova tiko na land-based activities coordinator. Ko na tutu masu mai Mascot, mai Mascot Cove na noqu vakaitavi tiko ni au vata kei ira na kai valagi me baleta na noda itovo na kai Viti. Na yavu so na vei ira me baleti Viti. Lako tu mai na se gai bula lako tu mai. Sa lai tiko na watere, sa lai soli kei vei au na tutu vakacakacaka vei, baleta ni da vinaka na vosa valagi. Io. Oi, vuli kere dua na, dua na erevu, dua na erevu vinaka toka vei au na vosa valagi. Dua noqu vei noqu kamu toka na veitalanoa vata kei na Vata valagi, e? Io. O general manager, o turaga ni Australia. Keitou sa na biu tiko mada na itutu ka, land based activities coordinator. Io. See all the activities era sa na cakava tiko mai na veihotel. Na activities va tiko i Mascot ka na herbal medicine. E, tou vakamacalataka vei ira kei valagi na wai kece vakaviti. Kena ibalebale. O, sa na vale kemudou. Herbal medicine, coconut demonstration. Io. Mo na vakatavulici ira na tali niu. O, a qai dau cakacaka levu. Vata kei na scenic walk. Taubale rawa ni Mascot. Na challenge ka na qai ni soli mai vei au, vei sa qai saga meu tiko rawa dua na iwalewale meu. Baleta niu vinakata na cakacaka vei. Io. Io. So I have to do my research. Lako na front office, NHS, mo na research means sara ni era na wani ka sa na touch screen. Lako na Google. Io. Google, io. Lako i vei, lako na ivola, lako na qiri, vataroga ka. Lako i vei dratou na turaga ni vulica na tagi ni drau ni niu. Tagi ni drau ni niu. A kena ma na turaga ni sasavara. Vavia na susu i Suva ka vei. A qai lako na tagi ni drau ni niu. Ya ka vu sa kila. Lako na era totoka ni wai vaviti. Lako na sinipo. Au sa qai vatavulica na, au sa qai bulia tale i na Fijian cooking lesson. Vata kei na bike tour. Bulia tale i na bike tour. Biuta me lima vakadua na activities. Au sa qai lako mai na kei vana. So na veihotel e duidui tu na nodra kila na activities, so era tali drau ni niu, rawa ni mutu lilo tu ga mai na guest, sa qai tali drau ni niu. Io. Tali drau ni niu tu, sa qai talanoataka tu na vei era me baleti Viti. Era sa qai lako tu mai na tali. Au sa qai sagata meu veisautaka na vale, tame na drau ni niu, ta totoka na drau ni niu. Tu ya tu na drau ni niu. Tu ya vani tu ga na kena balavu. Io, au sa qai, okay, let's go left over right. Right over left. You get the pattern. Keep on going. You've done one side. Au qai tila vei, e effective vakalevu ni da tila, dra tila tale ga, they do their own. Dra marau. So dra tila vakamatavuvale, era na couples. Lako i vei. Ora na coconut demonstration. Vei lako na Fiji cooking lesson. A qai musu mai na ika. Ika, kana walu. Musu. Lako na moli, rokete, tila na kokoda. Dra sa qai yadua groups. Dra sa qai vakamacala tiko ga vei kedra. I Viti, Fiji is not, a lot of the foods, levu na kakana mai Viti, westernized food. Io, qai vakatara ni chef tu, sa qai vakamacala tiko. Viti na dua cultural foods, Very limited. Oi, Kokoda. Io, Kokoda, levu na vanua tale ga Pasifika dra tila. Sa qai saga me tila me dua na ka na itikitiki me dra veiwekani vata na nodra experience vata kei na noda bula vakaiviti. Me yacova ni ra sa lai, so na veimataqali Kokoda, da sa qai tila vei nodra sa sosa, tamata sosa. Yeah. But it's part of the activity, yeah. Yeah. They learn something new and they did it. Yes. Yeah. Hari sa ra lako i Australia, dou na yara tiko, dou vinakata tiko, dou na yara tiko, when you go back to Australia, you've learned something, and you can also do it there. There's coconut milk there, there's everything. And that is part of your memory in Fiji. Kai au talanoataka mada ga na impact ni tourism i Viti. Io. Io, tou vakila tiko ga na gauna ni COVID ni gauna sa mai yaco ga na lockdown ni leqa sara ga na vanua. Io, leqa sara. Io, na gauna mada ga noqu cakacaka tiko na on na bike, noqu cakacaka tiko e mataqali tamata dadabe ena veiyasai vuravura. Vata na kedra dui talanoa vata kei na, but ni nodra lako mai, era kurabui tu ga, era kurabui tu ga ena itovo ni vakarau ni kai Viti. They're always blown away, e? Au talanoataka ga dua na kai Rusia, dua na mataivi sa lako mai vei, me sa varau na qiriqiri, sa qai mai dabe na turaga ni Rusia. A vica toka na siga keirau sa train sara. Bale sara na yaqona, a tu sara vei au, Mans. Tukuna mada mai vei au na cava na vurevure ni lavo e Viti. Au sa kena vakamacala sara, oh, Fiji's backbone for the economy is tourism. Io, tourism. Never tell. Agriculture, there's agriculture, there's the mines, there's other places where there's revenue coming to the economy, which, what do you call this? Which supports Fiji's economy. Tukuna ga na moki, io, au mini vakabauta na tourism. A Viti na mini vakabauta na tourism. Tukuna ga na, what is tourism? Au tukuna, here, beautiful sandy beaches, people are coming. There's a lot of people coming to Fiji. Fiji is well known for tourism. Tukuna ga, look, if I want to come here on a first class room, fully furnished, nice, high class, a five-star meal. If I want to do a five-star meal, I have that all in Russia, or I can go to Germany. If I want to go to the tropic, the best tropic places, there's Hawaii. I can go to, there's a lot of other places in the world. I can go to Bali, which is more cheaper. Yes. I can, and if, okay, au sa lako, au sa mini kila na me tukuna. What do you have? What do you have that's in here? Then it's the Fijians. It's the people. Tukuna, that's right. Wow. People. Tukuna, it's the people. Tukuna, everything else in this tourism industry, we can have it that costs more. Dina sara ga. And for the highest of highest, to the service, the best service. Tukuna, mai Hawaii. Hawaii, na service mai Hawaii. Ni tuvana na teveli ni kana, na gauna tu cake na matavuvale me tu kana dua na hotel. Na tu sa laivi sara ga tu. Liu tu ga tu ke qusiqusi, lako sara, liu tu lako tale tu ke dua, biuta na tablecloth, total tablecloth. Lako tu sa biubiu na peleti. Tukuna ni ena loma ga ni vica na sekodi sa tuva tale na peleti, sa dabe tale na matavuvale. Tukuna o koya, you here, you in Fiji. What's Fiji? It's people come to Fiji time, eh? Fiji time. Island time, eh? Tukuna, the world is all on their normal time. Busy, hustle, traffic, work, everything is on time. Go here on time. You can't be late. Everything you have to manage time well. People don't want to come from their hustle bustle, and when you come to a place for holiday, the hustle and bustle comes. Hustle and bustle. Dina sara ga. Like, the lame one hotel, we throwing things at them, eh? It's not these things. It's this, e ke me dabe tiko i masu ka dai, me so na marama, so na marama ni yasayasa vaka. So na marama ni vaka. Marama ni tailevu, kedra sa matua toka na tala na hotel. Medra me tala marama ni tailevu, ni lako mai vinaka. Tekivu ga mai ni remu, na tama na tina, lako mai na gone. Lako mai ni remu, remu sara ga mai ni noda nau. Bula vinaka. Welcome to Musket Cove. Hope you're enjoying your night or day. Ni yaco mai na vedra, they feel glad, they feel like they belong somewhere. Yes, dina sara ga. Na gone dra qai lako ke, era sa tukuna mai, Fiji is my second home. Wow. Au via, na vaka, au dara tiko, dara sibiri tiko na Fiji. Sa dina. Sa rairai vinaka dina, noqu vakasarava tiko tu na nomu soti ko dara tiko. Au a via dara ga ni tevu meu vakadinadinataka kina na veigauna taucoko sa na gauna au lako mai, au dara tu, au lako i volivoli. Se au draiva sobu ga mai ni volivoli supermarket, se sa vavinaka, sa vavinaka kai, sa noqu draiva tu na noqu volivoli tu, se dua na marama taravi au, ei, marama ni valagi, Fiji, yalewa. Lako mai ni ka, dua yalewa tu mai vania. Lako mai vania, vaka tu mai vania. Nice T-shirt. I've been there, I've been there. Io. A mai vania ka na shopping mall, dua na marama i kea kese tu. Wow. Dai ni lako mai vania, io. I can say amidst this lockdown, at least it's, io, na noda vanua mai Viti, io. Io. Na kena character ni tu kena, na noda itovo. Dina sara ga. Io. Ni tarogi keda mai vei. So the institution, like all over the world, people go and learn of hospitality. Yes. I Viti, i Viti, o vakamuta sa lako vata ga mai vei na itovo. Dina. We can take you back to your family. They'll do the same service without, like, you're not working. Dina sara ga. So, kena ibalebale na yava na nomu vakasala, taura mada na gauna sa na kora kena COVID-19, e? Sa na lesu tale me back to normal o Viti. Baleta ni ko cakacaka mai na tabana ni saravanua, e? Na yava mada na nomu vakatutu se na nomu tatadra ena kena me veisau na noda dana na saravanua mai Viti. Oi, e levu na veiotela da sa dau tiko na noqu nanuma ga, just my own opinion. Yes. Na veiotela sa levu tiko na gauna era sa westernise kina tiko na ivakarau ni the structure, how the hotel works here. Yes. E very thin red line i vei na qaqa ni tourism me ra kila tiko ni na usutu na nodra lako mai ke, ke ra kei valagi, e vukuda sara na the genuineness of Husky Jeans. Dou tu ni noda na kei valagi. Months. Dou kali tu i Muscat months, months, months. Tu ni kea months. When you come to Fiji, you can't fake genuineness. You can't fake it. Wow. You can't fake it. It's just real. Lako tu mai dua na cauravou ni Nadroga. Lako dua na matavuvale lako mai Amerika. Dratou se qai mai curu sara ga dua na private house. Matai ni gauna me dratou sa qai lako mai vadua i Viti, dratou tabu kila. Dratou tabu. Dratou tabu. Tarogi kedrau, ei. Biu sobu na latilati. Tou se qai yaco mada ga mai ka, ratou na qai sasaga me tou qai lako tu na valenikana. Ratou leqataki kina era kai Viti, taumada votu. Lako mai dua na turaga Nadroga ka, rau sa dau ni sa turu tu mai dua na sere ka vale. Rau sa mai ira tu. Mo turaga ni Nadroga ka. Bula. Taya sara vei na vuniniu, kaba na ratou sa, sara, sara. Biuta mai vica na bu. Taya, biuta matai ni vale tu, tu, ia, o you. La. Na mutubudratou, io. Me qai lai yacova na ikava ni siga, o tama o tina drau sa lako ga nodrau activity, drau via rest note. O cauravou ni Nadroga yakavi, drau sa lai meimei tale vata kei ira na veidrau na gone. Tukuna ke, we don't trust, I don't know how automatically after 4 days we just trust you with our kids. And levu na veimataqali ni experience. Marama Wai Meri, dina sara ga. When they go back, somehow it impacts them in a way, eh? Yes. Isa, na gauna sara ga ka me da vakavinavinaka sara ga, e, vei kemuna cakacaka tu na tabana ni saravanua, kila lelevu na vakarorogo tiko mai ka, vei kemuni kece na dau, kemuni na vakarorogo tiko mai qo, so beka vei kemuni o ni sa vakacegu tiko qo i vale baleta na vuku ni COVID-19, na taleitaki dina na talanoa e wasea tiko qo na wekaqu Manasa, na vakavinavinakataki ni nomuni itavi na cakacaka ena tabana ni saravanua. E tara na veiyasai vuravura na nomuni yalovinaka, na nomuni veikauwaitaki, me vaka tukuni tiko qo o noqu kai Manasa. E kilai tani, e? Lelevu sa ra lako mai Amerika, lelevu sa ra lako mai Hawaii, ra lako mai Bali, Cook Islands, Tahiti, e? Ko mada ga na tukuna turaga ni Rusia o taroga tu, talanoataka tiko Amerika, e? Turaga Vailavo, e tukuna kia, you know, he can get all this, anything he wants, e rawa ni lako na dua na veiyasai vuravura. Ia o Viti, e duatani na vuku ni loloma kei na veikauwaitaki, e? Totoka dina. E, sa rogorogo vinaka nomu veiwasei mai na ulutaga kacei. Daru lade sara mada ka na ulutaga ni nomu bisinisi kei na nomu so na era dau vakatila tiko mai Melbourne. Sa dua na era na nomu dau, o dau taleitaka kina veitalanoa vata kei iko kai, nomu vakasama e rabailevu, e levu na era o dau veivuke ke ena vuku ni toso, e. O mini tiko mai Melbourne, mo lai va relax tu. E, mo lai vakawelewele tu. O tiko mai Melbourne, levu na era o tila tiko. Rawa ni vakamacalataki kina mada. E so na era o tila tiko mai Melbourne ka e vakila tiko e vica na vuvale mai Viti, mai Melbourne mada ga, na era o tila tiko. Na, dua na era noqu qai, dua na era dau vakatavulici au kei tata, au mini taura sara tu ga vakabibi na gauna au sa qai lako mai ke Australia, au sa qai mai tila sara vale. Au tukuna tu o tata, wili vola, wili vola, wili vola vale, wili vola vale, wili vola. Io, io, io. Ia, ka bai Melbourne. Rau mai kalougata sara na noqu itau, e rau bula vata tiko, dratou vakabisinisi tale ga, dratou. Io, dratou matavuvale ni dratou kai Italy. Na lako mai vei au sa qai mai bula. Mai bula sara ga vata kei kedratou. Sa qai mai vuli tiko vakalevu na nodratou mai vosa tiko na matata. 2 na months, after 1 year, have you found a job? Lako mai matai ni yabaki cei, sagata na, keirau sa sagata sara ni rui vola. Loma ga ni dua na yabaki sa vakatara mai na bridging visa na immigration. Sa iko sara ni vaqisi cakacaka. Sa qai lako mai na kena vaqisi cakacaka, rawa na cakacaka, set. Sa rawa ga na nomu cakacaka, mo rau sa na sagataka me dua nomu vale. Sa qai vakatomini keirau tu mai na matata. O noqu itau ke sa kila vinaka, he accountant. Sa kila vinaka tu na kemu. Au sa qai mai vuli tiko na vakalevu na era ka, beta na era me tu tiko kina, e, totati beta na dua na stigma levu vei keda na veiViti mada ga. Io. Na bisinisi se na ilavo. Io. Vakabibi ni so mai na matavuvale lotu. Io. Tiko tale ga vale o tata so na vei investment lalai na vei. Mino sara ni, io, na era vakabauta tu mai se bera ni qo lako mai Australia, vakabauta tu na, da dau kila taucoko tu na business ni kai Viti, business ni kai Viti, na me dau. Sa rauti ni rauti mada ga na kai India. Io. Me ra tiko business ni kedra daku. Sa mai yaco ga ni Melbourne, sa qai mai sota ni vuravura levu. Yadra ka, yadra na veimataqali. Vuli sara mai vei rau na gauna keirau qai, keirau sa qai mai volia rawa kei na neirau vale. Keirau sa tiko na soso, keirau sa mai tiko ke. Tama vale. Mini tadra tu ni sa na mai tatama sara mai keirau vavale, sa mai kalougata sara vale. Keirau sa mai veitalanoa tiko na neirau, na neirau waliwali me tiko na soso ni vale. Tou sa na tiko noqu itaba io. Lako mai noqu vision, tou sa neirau plan. Totoka sara ga. Io, sa lako mai kece, sa qai saga na vata na Veremicili me se vurevure ni lau. Dua na ere au mai vulica tiko na ka na gauna o sotava ke dua na ere vata. Na sotava na dua na leqa. Levu na gauna na sotava na leqa. Vakatau sara ga vei na keda da duidui taucoko. Io. Sotava na leqa, io. Na vona tiko. Io. Yeah, a lot of times that we encounter things, some of us, the power of questions. So na gauna da na lomatarotaro, io. Vani da na tukuna ga ni tabu rawa, sa tiki a ka, ni sa tiki a sara. Turaga tu, na turaga ni Merika. O sa qai mai wilika na nomu ivola, sa qai tukuna i kea. Na ere ga o vei tiko, e vakatau ga vei na nomu vakasama. Kevaka ni tukuna na taro donu, na nomu vakasama ena cakacaka kina. Kevaka ni nomu tukuna tiko ga ni na tabu rawa, nomu vakasama ena tukuna tale ga na nomu vakasama ni tabu rawa, io. Nomu na qai taroga e dua na taro vinaka cake sara mai kina. Io, na tila vakacava, se, how can I get this, eh? How can I do this? The power of the mind, eh? Power of the mind, yes. The power of the mind, yes. And you have to question it, eh, for more. Yes. You have to want to know. Tu no to, na tabe tu ga mai na. Io. Io. Mo cakacakataki kina, eh? Io. Tu na vo tabu ni sa tu no Jisu vei kena bava vei toro no mo moce, duri ka lako, eh? Lala vei sa qai, io, wili vola, lako na noqu research na talevoni. Lako na research na talevoni, sa qai vakadisia. So tale vurevure ni lako, io. Vurevure ni lako beka ni tiko. Da na tu na dredre da start tu ni da levu tu na da matavuvale mai Viti. Dina sara ga. Dina sara ga. Isa, kalougata sara ga na nomuru sa dua nomuru vale. Au vakadala tiko na tu veitalanoa tiko nomu lala mai Nadera. Ia vei kemudou na vakarorogo tiko mai Nadera kei Kinoya, ke dou veigadei i Melevani sa tiko mai na vale me tou na lai vakacegu kina. Ratou vakabula tiko mai na weka, ratou saumi yaqona tiko, ratou vakarorogo tiko mai. Dou bula, dou bula. Isa, bula vinaka Nadera, bula vinaka Kinoya. Dou bula vinaka na vuvale na Korosaya. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Isa, rogorogo vinaka dina. Kai na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki, vakauasivi na nomu tubu cake mai, na nomu tu mai Viti, kei na nomu sasaga, kei nomu sa mai tu sara kai Australia, eh? Na dredre o sotava mai vei na nomu ere ni vuli, na vaqisi cakacaka, na nomu sasaga mo vaqisi vuli. Ia, dadana tiko na era tukuna mai nomu tata, eh? Manasa, wili vola, wili vola. Eh? Da qai dana sa mai leqo tata na bibi ni wili vola, sa tu sara tu ga na muliga kai, eh? Ia. Mai lako mada vei na wili vola, tiki research, lako cei sa qai lako mai so na seminar mai Melbourne. Dau vinakati Melbourne, Sydney, lako tu mai na seminar. Seminar se ra mai vosa sara ga kena, kena dau. Wow. Ia. Mai lako tu, lako meu lai vuli vei na university, beta meu vuli. Ia. Right. Ia. Sa tau tu vei na peni, okay. Sa qai lako tu ga na noqu research. E vakatau sara ga vei keda vakayadudua, eh. Dina sara ga. Lako tu na research vei na online, lako vei na seminar cei, vosa mai sa yadra turaga take notes. Sa qai vulica ga mai ka na vosa mada ga ni tili bisinisi se na financial education. Lima na ka dratou vakatavulica tiko mai, dua na assets, na liabilities, na debt, na cash flow. A lako tu na vuli tavi kai qai yaco mai vana kai vale au sa tukuna vei na bui, ei, vakata ni au sa saga tiko so me baleta noqu assets. Mo noqu itau, ei, au kila vana vana vosa vei. Io, au na so ga na assets lalai kia. Tili tu. Tili so na program. Mai na, mai tekivu ga na ka rua tu na bisinisi lalai ka i Melbourne. Se tekivu tu mai, me toso tu malua ka na tarai keda tu na COVID. Io. Au, kedratou coko me tiki au levu sa qai veikilai. Keimami veikilai na Facebook, da na mona livaliva. So, wasea tiko vei kedra na vei ratou coko au vulica tiko i na veivola au wilika. Baleta na bibi ni financial education. Levu vei keda da qai tili bisinisi mada ga vei ka, ena era mada ga au dana tiko na, tou na era bibi tiko mada ga ka na vulica na financial education. Dina sara. Vata na noqu lai vulica, kei sa noqu kai, e veisautaka sara vakalevu na noqu rai me baleta na era kai. Tou na, ni da taura mada na, da tiko mai Viti na gauna ka na, e vutu na leqa. Tou na ivola ga na wilika na ka vei sa qai tukuna tiko mai na turaga ka vei na. Opportunity only comes when there's a crisis. Tukuna o koya na crisis, vei kedratou coko na veiyasai vuravura, ni tukuni na vosa ka na crisis, ka cei na gauna ni leqa. Se dua na era i yaco, ni dua na era i yaco vani kai, valeqa taucoko na vei ira taucoko. Leqa vakailavo, leqa vakamatavuvale. Ka cei na ni tiko na crisis. Tukuna o koya, io, kedra na kai Jaina, na vosa ga na crisis, ni vakadewa vei kedra. E vakadewa tu na crisis, na vosa na crisis is opportunity. Wow. Au sa qai dana tiko ga na mai, tiko na vei na gauna lai kora kena cakacaka ka. E levu na era, e dina ni sogosogo mai na veivanua ni lavo na baqe, lako tu na qiri i Viti. Tu vani kai me keda taucoko na tu i sasa i valagi. Sa da saga ga na era taucoko da ra mai tiko na veivanua na veimatavuvale. Dina sara. Io. Io, na era da tiko vei keda sa. Na da qiri tu na sa. Na baqe sa so. Na FNPF sa so. Io. Io. Io, sa qai lako na leqa ka vei na crisis ka vei sa qai vakavure mai so na opportunity lako mai ka na baqe. E, sa mini veivola ni lavo, sa lako na veivola ni lavo na baqe. Io. Dua na Facebook group ka vei na veivola vakau iTaukei. Right. Sa lako mai ke na opportunities kece fili mai na era taucoko ka. Yeah. People are now finding their own ways of the means of survival. Dina sara ga. 'Cause we're right in the middle of a crisis. Ia da dana na bisinisi dra duduri mai, e? Dra na marama, dra tu ga i vale, na culacula, na vavavi, e? Na variri, sa qai lako ratou na Butter for Better Fiji. Ra lako na veisa. E, da dana me na veisa, dua na era makawa, na ratou tila na kasi, e? Ka sa lesu tale mai. E, sa dina sara ga na era tukuna kai, e? When the crisis is opportunities. Yes. Ka sa lako mai ka na, au kauta mada ga vei na nodratou tata mai Kadavu, na gone se roko tu rogoca. Na tukuna tiko na kia mai Kadavu mada ga na tei yaqona. Na ni lako na bose ni yasana. Ni dra qai dana na veikau ni lavo mai na ivunisea vata kei Suva. Dua na vula, na veivula e rawa tu ke 5 na milioni. Wow. Na veikau ni lavo, mai lavo. 5 na milioni, dua na vula. Vakacava na yaqona? Vata tale na vei ira e taucoko na vuli. Me yaco mai ka sa lako tiko na news ka ni da sa veitatadoladolaci tiko na veimakete ni yaqona i Australia. Yes. Prime Minister ni Australia. O ratou Europe, era sa vinakata tale tiko me ra na dola. Sa qai wilika dua na article ni dua na marama ni Amerika, mai interview, okay. Interview tiko ni dua na turaga ni Viti, vakau yaqona tiko i Amerika, me lai volitaki yaqona. Vakau tiko dua na tani, dua na tani na yaqona. Veivula. Sa tukuna kina na turaga sa lailai ga. Ni yaco na crisis. Yes. Yaco na market, io. Au sarava tiko mai sa lako mai ka dratou na tavioka growers, e? Yes. Io. Sa e levu na vei noqu cakacaka mai na saravanua, na gauna mai cegu kina na saravanua, da sa qai raica tale na veivanua so. Io, sa tubu cake. Dina sara. Ka dina sara ga, isa, dua na veisau ni gauna, e sa na mini tiko ga ni da vakararavi tiko ga ena dua ga na sa levu ni vuravura ilavo, e. Au sa taleitaka sara ga vei dratou mada ga na vuka tiko na Fiji Airways. E so vei kedra dra mai vakacegui. Au dana ni sa dra vakateitei, sa tiko na nodra bisinisi, e sa dra dana tale so tale na ivurevure ni lavo. Da dana dua na yasana eda rarawa, baleta ni dra vakacegui mai na nodra cakacaka. Dua tale na yasana e vakavuna me dra dana na nodra dui taledi, e. So vei kedra dra dau culacula, so vei kedra dra dau tili bisinisi, so vei kedra dra dau vavavi, te variri, se dau teitei. Sa dra qai tekivu lakova tale na nodra taledi me ra totoka sara ga kai. Baleta na crisis ka na mini vale tu ga vani ka forever, you know? Yes. Na crisis ka na kora ga na kai kora. Ni yaco mai na crisis ka, e kauta sara ga mai na opportunity ka for every individual. Sia, yes. Io. E so e yaco mai vei ni ka, e sa leqa, baleta ni da sa raica sara ga ni sa leqa. Kevaka ni da vakekeli tale se meda na taroga tale na taro dodonu. E levu tale na veigaunisala. Vakabibi ni da kai Viti na Viti. Io. A dua na erau vakabibi vinaka i Melbourne. Melbourne ka na noqu tiko ka. Kevaka ni o qai cegu ka na cakacaka. Me ni rawa ni dua na vanua ka me lai teitei se mo tiko keda na environment se, io. Io, vei kedra Australia ka, kedra sa bula ni vakarautaki tu na matanitu, matanitu vakarautaki tu na ilavo. Ni dua na era e vakacei vani na opportunity vei kedra. Ni kora ga na, ni kora na COVID ka, ka mada kai ni kora na COVID ka, na era vei taucoko dra tila, ia dra na qai dui lesu tale na cakacaka, lesu tale na airport, lesu tale na tourism. Na gauna da qai lesu tale kina, sa tiko dua na era, da mada sagata na gauna ni crisis ka. Da qai lesu tale na cakacaka. We had time to do something that we were passionate or we loved about. Yeah. We wanted to do, it made money. Yes. And now we go back to it. We know we've got alternatives, eh? Absolutely, absolutely. Na yavu mada na nomu lilo, te na nomu vakasala beka. Kila ni levu na sema, levu na sema tiko mai Kadavu, e. Ena vuku ni yaqona. Kei na kena vakayagataki na qele, te na kena bisinisi me tiko vei keda na mona ni noda, na mona ni cakacakataki lavo beka. Baleta ni nomu cavuta tiko mai na financial education se financial literacy, e? Dua na era ka rau taleitaka kina vakalevu, kauta cake mai na nodaru veitalanoa. Na yava na nomu lilo, ni o lilo lesu tale tiko mada ga na nodaru yanuyanu mai Kadavu. Vakauasivi na kena tu sara tu ga i cake na vakatagedegede ni vakauasivi na yaqona, e? Na demand e tu vinaka sara tu ga na gauna ka. Dua mada nomu vakasala, te na nomu lilo, te na vosa ni veivakayaloqaqataki vei kedratou na tiko mai vanua, te vei kedra na tili bisinisi tiko, na kena maliwa o Kadavu, o Suva, se o Kadavu Merika, te Kadavu Australia, se Kadavu Europe. Lako tu na qiri Suva, lako tu na, lako tu na so na yaqona, e? Lako tu ka na, dua na era lasa na COVID, ti yavu so na yaqona ti lenai. Na lako tu na qiri, o, ia, lako tu na video call, ra sega qo, io, na dua na turaga ni Vanua Levu, turaga ni loma tiko i Niusiladi. Ia, na ka era ni qo na waka na. Au mai rogoca ga mai vei dua na turaga ni veikobi o Michael Douglas. Au mai interview tiki ni ke tu, au qai tani ke ga na mai vei. Na gauna qai lai, au veiqiri tiko vata kei na turaga ni Niusiladi ka. Sa qai tukuna ga na noqu kea ni, na gauna ka na maketi ni yaqona i vuravura. E sa toso cake tu vamalua. Toso cake tu vamalua. Ka mini wili ga ke o Viti. Wili tale ga ke o Vanuatu, Samoa, Papua New Guinea, o Toga. Sa qai tale vei kedra na outer islands e madra tei yaqona. Tukuna ke tadra tu ga ke vei yaqona, tadra tei yaqona. Tukuna tiko na tosotoso ni maketi ni yaqona ka. Ena vica tale na yabaki ni ka, na levu ni teitei tu kari ni mai Viti ena lailai ga. Na levu ni teitei tu kari Kadavu, Vanua Levu ena lailai. Tukuna ke na gadrevi sara ga me veiligaliga vata taucoko na veiyatu Pasifika. Na veitei yaqona. Ni daru lako na tu mai Kadavu. Na gauna lako na yasa, na gauna levu ma yaco mai koro, sa mai Viti na Winston. Io, ni yaco mai na leqa ka cei, dua na bau veituri vinaka tu mai, baleta ni affect-taki vakalevu i Kadavu. Io. Veituri vinaka tu mai na yaqona mai Kadavu. Veituri vinaka tu mai na yaqona mai Kadavu. Na gauna qai lai levu tale ni ka ga na sa veitei tale tu mai, tale tu mai na kena. Na sa, na gauna ka, vei, dua na era bibi tiko ka na tamata taucoko kea tei yaqona tiko, se volitaki yaqona. So na ilavo mo tu rawata kina, mo tu saga mo tu rawata kina mo lai sei. Baleta na gauna me sa na dola kina na maketi. Eratou vica tiko na dau ni bisinisi levu ka ra tiko na kai levu. Kemuni rawa ni dana na, sa taucoko na internet. Ni dana na nodra veibisinisi ni yaqona, o Lami Kava. Io, kei na turaga ni Vanua Levu o Wakanavu Kava. O John Sanday vei na Kava Corp. O ira kece, o kedra taucoko ga na ka na qai, kedra sa, kedra vei ni bridge tiko ni sa dra supply yaqona tiko na veiyasai vuravura. Io. Ena yaco mai na gauna ni sa na toso cake na demand, toso cake na demand, sa vinakati mai levu. Vana mai levu ni ka cei. Sa mai Kadavu. Na tei yaqona mai Kadavu, mai Savusavu, mai Vanua Levu, mai Gau, mai Loma ni Viti. Sa dina. Tukuna tiko ni rauta tiko ni rua ki na lima na yabaki lako mai ka. Na kena toso tiko. Ka sa varau, tukuni tiko me sa na dola tale ga i Australia na yabaki qo. Wow. So, if we have to meet the demand, e? Kena ibalebale na nomu vosa ni vakasala me toso tiko ga na teitei. E, then from 2 to 5 years, e, from now. Lako tiko ga. 2 to 5 years from now. Se Australia sa na dola na yabaki vou. O Australia dola tiko na yabaki vou i mini dola vakararaba vei kedra taucoko me kedra veibisinisi me volitaki yaqona. E sa na nodratou solia tiko na nodratou criteria. I see. Nodratou vakaduri tiko na food safety plan. Right. Food safety plan, nodratou vakailavo tiko na HACCP. Na gauna mo qai lako mai ke, mo sa meet na criteria ka cei, mo sa tiko rawa na, mo sa tiko rawa na nomu vale me maroroi kina na yaqona. Me vakula. Edratou na dana taucoko, na veiyatu taucoko ka cei me pasitaki kina me ra ni qai vakau. Vakabibi vei kedra na teitei. Era dratou sagata tiko dratou na dau ni bisinisi levu ka dratou Wakanavu ka, dratou ka. Baleta dratou sa rawata tiko na kena yasa ka cei. Sa qai vo tiko na ka. Me dratou, me sa na qai sema vata ka vata kei na veiyaqona taucoko va na yaqona mai Kadavu. Vei kedra na tei yaqona. Io. Au vakabauta sa na tiko so i Suva era sa na qarava tiko na kena yasa. Ena lesu tale ga vei na, Vei na era tu na kaya mada ni tu na veiotata wili vola. Ko sa tu na meda na concept ni wili vola. Sa. Wili vola, in other words, you research. You do your own research, e? La. Vakatataro na Vakekeli. Na eratou taucoko ka i na gauna na lai rawa kena laiseni vata kei na eratou taucoko ka. Ena rawa taucoko sara vavinaka ena bisinisi i Viti, vei ira na tei yaqona. I keda taucoko. Dina sara ga. Dua na era kau, dua na sara ga vakalevu vei Mike. Mike Douglas, e, isa. O kila na gauna ka vei, e tu vananumi tiko tu na vuvale na Douglas, dua na turaga sa tara sara ga na noda bula, na nona bula na cauravou ka, e. E vukei kedratou vakalevu na cauravou mai na Tewa, Bayview Kava. Vakabula sara tiko vei dratou na cauravou ni Bayview Kava mai na Tewa. O Mike Douglas sa qai mai vakacegu ena macawa rua sa oti. Dua na ka na nona sasagataka na vanua, e, na cakacaka, o ira na cauravou mera cakacaka, mera soko sara biubiu mai, e, ena tabana ni saravanua, sa ra qai kau yani, e, i na Tewa, mera lai vuli, na teitei, ra sa qai lai tu vata tu, sa totoka dina i dadana na nodra cakacaka vata na cauravou, e. Da qai dana ke kai na vei keda na iTaukei na solesolevaki, e. Dua na ere qaqa, e, vaqaqataki ni keda na yalo ni cakacaka vata. Iko bau dana ni dua na era ka e rawa ni vaqaqataki kedatou mai vanua, mai Kadavu? Io, o lesu mada ga kai na, vei na kena vosa mada ga na bisinisi. Na noqu qai mai sagata tiko ga. E veicoqacoqa tiko vakalevu baleta na noqu susu mai valenilotu. Noqu susu mai vale, io, na baleta na lotu. Na vei iratou na noqu taba, vei iratou na tuberi. Io. I na gauna sa qai tou na lako vei kedra na doudou na tata, na gauna sa tiko kai valenilotu se na gauna cakacaka kina, mo tou nanuma, mo tou wasea na nomu vision. Se ni lako taukena, mo tou tikica na nomu kacivi. Ni na vakadua ni caka. Io. Gauna sa lai qase kei o tata, sa lai retire. Gauna dou lai taura mai nona vision. Ia na matai ga ni ira na tunu ke tikica rawa na kacivi. Tikica rawa na kacivi, na lako vua na. A cei na nona na Kalou, kena vo, tou sa qai vakatikina. Nanuma tiko na lesu tale na Kalou na turaga na Jere nona. Na kena veivakalougatataki na qai yaco mai vei keda tu. Na era kaci au vakadinadinataki na noqu cakacaka tu na otela. Io, na gauna sa qai mai lako dua na sema na kaci sa qai tu a dua na turaga ni valagi. Sa mai tukuna kina. People say that money is the root of all evil, eh? No, but it is the love of money. Business is not a bad thing. Do you know that the best business person in this whole world, if you were to make business, the most loyal business person is God? Because God doesn't take anything from you. God doesn't need your money, but you have to give. You have to give 10%. That is, ya na nomu vakadinadina ni nomu business partner. Na qai kalougata kina nomu business. Na kalougata kina nomu yaqona. Na kalougata kina na nomu business. The whole purpose of business is trying to make money, is trying to build something. Vei kedra na tei yaqona tiko mai Kadavu, na dua na ere noqu ibole tiko, ka dua na dredre sara me da dau dredre me da rawa ni ciqoma na dua na ere bibi ni vakatekivu ilavo se na gauna me da rawata kina ilavo, da vinakata me tubu se me toso. Dua na ere bibi ka na financial education. Na financial education e na minu tiko na financial education e vakavulici ena vosa vaviti kai. A cei dua na ere bolebole tiko vei au na noqu lako tiko ka i ena gaunisala ya. E au rawa ni tila ke se na dua na tila. Au sa dau rogoca tiko ni dau tila tiko mai o Kai Api. Sa tila tiko o Kai Api na nona vuli. Levu tale tiko na veituraga, marama, au kila ni sa. Ia. Dina sara ga. E totoka ni dodonu me tili na vuli na noda vosa sara ga, e, ni tili na vosa vakaviti. Ena matata, dua na cauravou ka e vakabula tiko mai o Jovilisi. Taroga tiko mai kea baleta na workshop ni business plan. Au kila niu sa cavuta tiko mai kea na nona ilo o Api Kurusiga. O kemu tale ga mo dou sa tiko dua na nomu ituvatuva kaya mo tili workshop. Te tiko e dua o rawa ni o solia nona ila me vei kedra na via vuli, me dra vulica na kena tili na business plan. Io, na gauna ka au tura rawa dua na workshop business plan. Na ivakasala vinaka beka ga au rawa ni tila kaya. O kedratou da sasaravi tu na vatavata ka veitalanoa. E vaka ni da lesu tale na vei interview sa koro, dratou interview tu ke, dratou na lewe ni Tavioka Growers Association. Right. Michael Makasiali, o Taito Tabaleka, o Fane Raravula. Kedratou tiko ka dra lako mai vei na financial world, na iratou tiko vei na investment, iratou sa tiko vata ga vei na Tavioka Growers, e. Ni da kavei, kedratou sa tiko vuli ka tu ga. O kavei ga ke o bau kila tu ni dua na vanua e vei keda na kai Viti, ni dra veivakatavulici, veivakatavulici tu ga, ni dra sa lako ni rua, dra sa tila. Yeah. They have successfully done it. They are successful people. And they know the ins and outs of finances. Right. Right. E vakasa ni tekivu tiko sa qai levu na era au vakavulici tiko ga, na era au vulica mai na ka. Au sa i Suva. Kedratou taucoko ni. Dua na era baleta na, the process of learning, when you share it with others, yes, you learn more, eh? Amen. Dina sara ga. Levu ga na noda wasea, e? Ia, Jovilisi, Jovilisi Muani, dua na so ni taro vinaka sa tukuna mai o kai Manasa, kevaka mo lako tale vei na noqu YouTube channel ni Talanoa with Doctor T, mo dana Jovilisi na video mai vei iratou na turaga marama sa cavuta mai o kai, e? O Michael Makasiale, o Fane Raravula, tiko tale ga o Taito Tabaleka, dra tamani lala levu dra sa mai veitalanoa kora, e? Dina sara ga kai. Dua dina na vakasama vinaka me da vuli tale mai vei kedra tale so, e? Me tiko na noda research, da dui tiko noda vakadidike, me da taro, me da wili vola. Kai dua na era mada ga ka ni levu na tamata au qai veitalanoa ka vata kei kedra, vakabibi vata ga i valagi ka. E so dra na dau ni bisinisi. Ni veitalanoa vata kei kedra, kedra vata mai na ivakarau ni veitalanoa. Ia. Au sa qai vani uqura tale, uqura ya na, there is so much information, e? E levu na era tu ka vei na internet, e? Levu na era tu ka vei na Facebook, e da rawa ni veivalataki kina. Me yaga vei keda, e? Vakabibi na teitei, vakabibi na teitei, vakabibi na vei ira taucoko ga ni sasaga, vei kedra taucoko, e? Na information age keda sa lako curuma tu, a sa duidui sara vakalevu na patama ni veisau. Na veisau. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Sa tamata taucoko na gone levu sa dra vakatelevoni taucoko, e? A tiko noda televoni, a tiko noda tablet, e? Sa rawa ni da vakayagataki kina sara ga. Au dau dana vakalevu na dau rogoca vei iko ni ko dau wilika vakalevulevu na YouTube videos, dau tikova tale ga na seminars, e, online seminars. Dua dina na vosa ni veivakayaloqaqataki levu sara ga au tila mai vei kemi, e. Io, sa rogorogo vinaka ni daru veitalanoa. Ia, dratou na lala mai na dera, dratou sa wawa tiko. Ia, mini macala nomu kabani mai Namosi, a cabu tu ka na dua nona qita. Ia. Dou bula, dou bula mai Nadera, dou bula mai Kinoya. Io, na qai vakatau sara ga vei Manasa kevaka e tune-taki tu na nona qita se sega. Io. Vinaka, vinaka. Isa. Facebook Live, e? Io. Facebook Live, e? Mo laga sara ga vei kedratou ga mai Nadera. Era sara ga. Io. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara kai. Io. Ka ni sa mai voleka ni mai cava na nodaru veitalanoa, sa rogorogo vinaka dina, lelevu dra vakavinavinaka tiko mai ka Rosiate Wadali, io, vinaka vakalevu, Bola Marawa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Tokalau e Loma, Lotulelevu toka na gone ni Kadavu dratou vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu, Master Le mai Javani, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, io, e yaga sara ga kai na nomu veiwasei ni levu, vakauasivi na nomu sa mai tu i Melevani, o mini tu mo wele tu. O cakacakataka kina tiko nomu gauna, o vuli, o vatataro, o segata tiko so na nomu bisinisi, na nomu veitokoni lesu tale tiko, tiko tiko levu na ira ni vuli, vei kedratou na tiko mai vanua. Ni bera ga ni mai cava na daru veitalanoa, tiko tale so na nomu vosa ni vadre, se so tale beka na ere, se dua so beka o via vakavinavinaka beka vei kedra. Ena tiki ni gauna kea, baleta na nodra veitokoni vei iko noqu weka, na nomu vuli, na nomu cakacaka, nomu lai tu i Malolo. Ko ra meri sa mai vesu sara mai nomu laga, mo sa lako sara mai Melbourne. Io, dina sara kai. Na vei kedratou nodra kili au na, au vakavinavinaka tiko vakalevu ni, vakavinavinaka tiko vakalevu na nona loloma na Kalou vei na noqu bula. Na veivanua taucoko au sa lako, na veiera taucoko au sa lako tiko mai. Vakavinavinaka tiko vei kedratou mai na valenilotu mai Nadera. Valenilotu mai Nadera. Valenilotu, lotu Wesele mai Nadera. Valenilotu ni, valenilotu Wesele mai Nasole. Era na veisoqosoqo. Na mataveitokani. Na Junior Maia, ko a veituru tiko kei na Sunday school. Na, eratou na ilawalawa, eratou na noqu itokani. Ra kila taucoko tu mai na veidraki ni bula au sa tara mai. Sa kila vinaka taucoko, ra dredre tiko. Ra dredre tiko mai Nadera. Ratou mai Nasole. Na noqu bula cake mai, me yacova noqu lako mai na hotel. Au vakavinavinakataka vakalevu na veiera au sotakaya. Levu na era au sotakaya. Io. Keda taucoko da sotakaya mai dua na era, e? Levu na era sotava mai na, mini dua na era i rawarawa, e? Io, levu na era da sotava mai veinekai. Tovolea na da bula. Levu na dredre da sotava mai, na lako tiko na noda toso, na noda sasaga. Au vakavinavinakataka vakalevu vei ira taucoko na veiwekani. Noqu veiwekani vakamatavuvale mai Nadera, Nasole. Era taucoko na sema ni veiwekani mai Kadavu. Na vei ira taucoko au lako curuma mai vata na ivakavuvuli. Mini se vakavuvuli ga mai vale. Mai kedra na levu tale na veimatavuvale au dau lako tu vei, au dau lai tu vei kedra. Levu na ivakavuvuli vinaka sara. Yacova na noqu lako na hotel. Lako tiko mada ga na cakacaka na hotel vei kai. Yacova tu dua na veimama. I cakacaka na hotel au sa tu kina mai vei kai. Au vakabauta na cakacaka. Sa sotava sara tu ga ka na dredre. Sa qai tu na mo tata dana. E mini dua na era, e vani na lako ka. Na ni nomu bula taucoko na lako, dua ga na lako kina. Mina ga ni veitini, ni tini mo loma, ni vinaka vei ira. Tiko ira, saga taucoko na era taucoko mo vulica, mo tiko na kena vinaka taucoko. Me tukuna tale ga vei au tata na nomu tiko ira. Na kemu irogorogo. Na gauna na lai yaco na era vei era vinaka tiko era mai. Na toro ga mai vei. Gone ya. Dui varataki kina tiko ga na veivanua da cavutu mai. Na gauna au qai kora na vosa ni tata vei au. Dau tukuna tiko o yau. Na gone ni Kadavu. Susu mai Nadera, susu mai na vuvale lotu. Kadra, na gauna sa da qai veitalanoa vata na kai valagi sa da qai, kila sa qai toso na sasaga. Sa mai tu kai Melbourne, sa qai ready, io, na vei ira taucoko vakabibi, the failures in life, kai. Wow. The failures in life are the greatest lessons. Wow. Up until now. Levu vei keda na vei era dredre, so na gauna ni da sotava vana na leqa, leqa e toto, e mosi. Failure, pain plus reflection is equal to progress. When you are in pain, noda raica lesu tale na vei era taucoko da. Vei dua na era da sota kai sa mosi sara, sa toto. Da lako curuma mai na io, sa dredre. Dana, stop, dana, raica, lesu tale, toso tale. Na gauna ga da toso tale, na nomu toso na gauna sa nomu tubu sara tu, e. Eda na vakataleitaka. Mai na gauna qai lai tu tale, qai lai lesu tale, sa da qoroqoro sara, ai sa na vale turaga. Na vale na nomu tubutubu. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei ira na veiwekani. Ka vei ga na hairau ma vei ko se. Sa, isa, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Kai na totoka ni nomu veiwasei. Vakauasivi tale ga na nomu vakavinavinaka, e. Vei kedratou na vakarorogo tiko mai Nadera. Dou bula, dou bula vinaka na veiwekani tiko mai Nadera. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai Nasole. Au kila ni vakamuria sara tiko qo o Manasa na veitokoni ena nona veiqaravi tiko i valenilotu, na lagasere, na veika keda au vakayacora vei ira na itabagone, vei ira na gone tale ga. Au kila ni na veivakalougatataki beka ka e udanu ena nomudou yalodina ena vei era lalai, na era vinaka, na era lelevu, o na mai donuya tale ga na nomu bula. Au kila ni mini vakacalaka Kai, na nomu sa mai tu sara tu ka Revalevani, lelevu dra tatadra tikina tu Kai, e? Levu dra tatadra tu, isa, au jiva. O yau meu vakataki Manasa. Ia, rawa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka tiko vei keda na yalo ni sasaga, na yalo ni noda kakua ni da suka i muri, da tovolea me da toso tiko ga i liu. Au kila via lako vata sara tiko ga na veitalanoa ka Kai, vata kei na veitalanoa kei Tau Luke era na vula levu, e. Me kua na yalolailai, kua na tabusoro, e. Me da toso tiko ga i mada. Ni tao me dua na ere, da vadana tale dua na sa levu mo toso cake, te me rabailevu na nomu kila ka Kai. Sa bau wananavu sara ga na veitalanoa levu. Au marautaka kina sara, au kila ni sa signal tiko mai ka nomu turaga Tauvu mai na bukebuke. Ni kaya me ina tale ni matai kei ni korakora ni daru veitalanoa. Ka na kena imatai, se levu tale tiko e tiko mo na lesu tale mai. Sa signal tiko mo kei vei au. Vakauasivi na nomuru tatadra tiko ni mutu veitalanoa tiko kei Saimoni, e? Ena vuku ni bisinisi ni wakanavu. Eda marautaka kina Kai, ni da dani kemu na turaga ni Viti, mu cakacaka vata, mu veiqiriti, ena nomu sasaga me da cakacaka vata, e? Ena noda yalo vata ni noda veitokoni. Au kila ni o Saimoni ena vakarorogo tiko mai Wellington, kei na rogoca dua na gauna i bera na katokatoni ka, ena marautaka kina sara o kia ni sa sema vata o Vanua Levu, o Cakaudrove, Kadavu vata kei Namosi. Ena nomutu sasaga ni mutu toso vata, e? Me mutu veitokonitaki kina vata na bisinisi, vakauasivi na vakayagataki qele, vata tale ga kei na tei ni yaqona, kei na kena tili na bisinisi, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Kai. Dua tale na ere o via tukuna, te dua tale na vosa o via wasea vei kedra na vakarorogo tiko mai, vakauasivi eratou na sema tiko mai Nadera, ratou vakabula tiko mai vei kemu. Sa keretaki tiko tu mai Nadera. Keretaki vakasisinai, sa vei. Dala mai na yaya. Isa, sa vakabula vakalevu Kai, vakalevu na isulu tu na gauna me sureti tu kina, au sega ni tadra, vaka ga na noqu a tu tiko mai na kena itekivu. Vakavinavinaka sara vakalevu. Au dau mai na noqu, se bera noqu cakacaka, noqu qai tubu cake tiko mai meu yaco mai koronivuli, meu qai yaco mai cakacaka, project sa mai yaco mai Melbourne. Au dau tiko na tiko na iVolatabu, na Jeremiah 29:11. I alone know the plans for you, the plans for prosperity and not disaster. Plans for the future that you're hoping for. Sa vakanuinui vinaka tu e Viti. Baleta ni tarai tu tale tu ka ta lockdown e Melbourne. Vakanuinui vinaka tu e Viti vei kemudou taucoko na lewe ni matavuvale, vei Kemudou taucoko na sarasara tiko na mata Viti ya. Vakanuinui vinaka tiko na vakalougatataki keda tiko na Tamada sa cecere sara. Sa vinaka, muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara, noqu weka Manasa, na nomu solia tu nomu gauna me daru mai veitalanoa. Loloma sara vakalevu vua na marama ni Nasegai tiko i vale. Vakanuinui vinaka. Dua na siga ni sa na kora na mate ka na COVID, keitou na gagadre tu Australia me dou qai lai sota vata yatu. Au sa vakanuinui vinaka nomu sasaga, loloma sara tu vakalevu i vale, vata kei kedratou na veiwekani mai Nasegai, me dratou tale ga na weka dratou vakarorogo tiko mai Viti. Vinaka vakalevu sara Kai, moce toka mada. Vinaka vakalevu Kai, vinaka. Isa, vinaka. Loloma sara tu vakalevu i vale. Daru qai veitaratara tiko na veitalanoa tale ga edratou mai Natumua ena Siga Tabu Kai, 5 na kaloko. Donu sara. Isa, sa donu, e, vinaka vakalevu sara Kai, daru qai sota na Siga Tabu. Ia. Okay, vinaka vakalevu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena siga vinaka nikua, eda gade sara tiko i Melevani, sema tiko mai na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei, o Manasa Tuicakau. Matataka tiko mai na koro totoka o Nasegai, ena tikina o Ravitaki. Au kila ni vuqa sara vei kemuni na sema tiko mai nikua, so beka vei kemuni e sema tiko vakaveiwekani Nasegai, so beka vei kemuni o vasu beka, vei kemu na sema tiko mai, mu gone sara beka ga ni Nasegai, so tale beka ga vei kemuni o ni tauri i Nasegai. So tale beka ga vei kemuni o ni a susu tale ga mai Nasegai. Sa gole tiko ni qo na vakabula kei na vakavinavinaka ni gole tiko mai na veitokoni vua na noda vulagi, Manasa Tuicakau, ka matataka tiko mai na koro totoka qo o Nasegai. Vakavinavinaka sara tiko ni vakalevu vei kemuni taucoko sara na nomuni sema tiko mai nikua ni mataka. Ena tomana tiko na noda veitalanoa na marama o Alice Daurewa ena 8 na kaloko ena bogi. Ia ena 5 na kaloko ena sema tiko mai kina na turaga ni Nabukebuke o Asaeli Tuivuaka, e baleta na qito mai Tokyo. Ia, da raica na gauna nikua curu mai o ratou mai Nadroga, ni mataka ratou curu tale tiko mai na wekadatou mai Nabukebuke. Ia, sa da cakava mada ga vakaveiwekani, e dina ni vula tiko qo kei Kadavu, ia na 8 na kaloko, Alice Daurewa, na Siga Vakarauwai, ena 5 na kaloko na gauna mai Viti, ena sema tiko kina mai Canada, e rua na veitacini, o Isi Masi vata kei Manoa Masi. Kei na nodratou matasere na Chekia Serenaders. Ena 5 na kaloko ena Siga Vakarauwai. Ni vakarorogo mai kina, e rau na mai talanoa tiko na turaga veitacini, e ratou na lagasere tale tiko ga na Chekia Serenaders. Siga Tabu, ena 3 na kaloko, ena sema tiko mai kina o qasenivuli vakacegu Litiana Rokowati Vakasilimi, sema sara tiko mai o koya ena koro o Wailevu mai Wainibuka. Eda na rogoca tiko na nona italanoa, me tomana tale tiko na nona talanoa, ena Siga Tabu tiko ga na 8 na kaloko, ena sema tiko mai kina o Professor Patrick Nunn. Professor Patrick Nunn, ko turaga dau vakadidike, dau ni vatu, dau vulica o koya vuniwai ni vatu, e scientist, ena mai vakamacalataka tiko o koya na nona vakadidike mai Kadavu. Ena nona vakadikeva o koya na vatu, nona vakadikeva tale ga o koya na ulunivanua kama, se na ulunivanua o Nabukelevu, ulu i Nabukelevu. Ni a dau ulunivanua kama tu ena dua na gauna makawa sara. Ena mai wasea tiko o koya na kena italanoa ena Siga Tabu, 8 na kaloko. Eda na marau sara ni sa levu sara na wekada na Kadavu ra sa sema tiko mai qo. Siga Moniti, ena sema tale tiko mai kina qo e dua na turaga ni Kadavu e kilai levu ena buturara ni qasenivuli, na vuli ena university, vakadidike na veika vaka-Pasifika, o Professor Stephen Ratuva. Turaga ni Naioti, Yale mai Kadavu. Eda marau sara ni levu sara na wekada na Kadavu sa ra biu tiko na nodra ituvatuva ena vula kece qo, na vula i Senidrala se na vula i Kawakawa. Ena neitou vula na veiwekani mai na Sauca. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena tiki ni gauna oqo, vei kemudou na lose tiko mai Nadera, vei kemudou tale ga na lose tiko mai Kinoya, au kila ni na qai dua beka ena nona live o Mano, vosoti au, Manasa, ena nona taqa ni veva, me dua ena nona sere Vei kemudou na sema tiko mai Nadera, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko mai Kinoya. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai ena bogi vinaka nikua. Sa gole tiko ena vakanuinui vinaka ni o ni na tataqomaki tiko ena gauna dredre dau sotava tiko oqo na gauna ni COVID-19. Eda na sota tale na siga ni mataka, 5 na kaloko, eda na veitalanoa tiko kina kei Aseli Tuivuaka, na turaga ni Nabukebuke, ka lewe tiko ni timi ni lewe vitu, eratou a laki qaqa mai ena qito mai Tokyo. Ena 8 na kaloko, eda na rogoci Alisi Daurewa, na marama ni Natumua, marama dau vakadidike, ka na mai talanoa tiko ko koya vei keda ena siga ni mataka. Au sa vakamoce yani, ni moce toka.